Selamat tahun baru semuanya, masuk lagi nih barang baru Yoshimura Japan R11. Ya, ini asli ya Yoshimura. Bisa dilihat di sini. Ada karetnya. Kondisi masih ya oke lah, layak pakai. Bracketnya masih ori. Silinser aja, kalau ini bisa buat semua motor, tapi ini bekas Ninja FI. Bisa buat semua motor asal buat header aja. Beli knalpot murah hanya di Instagram @knalpotninja250. Ya, terima kasih.